On goal. Azadisa lomalungu. Pheleke ngomashabala ngisamthanda. Kanti nginokubona umuzwa wothando lwami uyushabalala ngoba bawubona ushabalala. Okungenzeka ukuthi uthole ikhaya elisha kwezinye izingane kanti imphudumalo yothando siyayizwa manje. Ubosilalela kakhulu masithole iqiniso lesibalo umlomo. Kanti ubuyilalela kakhulu ngekubotha ukutshela ngekubonile usebone mkhulu lo muntu ozabona nomgabo lwayo. Kanti okungenzeka siyafa. Sibulawa labantu esisilandele ey'nyathelweni zabo ekubeni iy'nyathelo zabo zababalele ekubeni bayele isiphetho sethu kuyoba yini. Ngoba sengithule ngaze ngaqonda ukuthi ukuthi ibona kangcono kunobonayo ngoba ngeke uzoyibone impubeko. Kanti khumbula ayithunukali ngenali inxeba kanti sinenxeba sayilandela siyilandela ngoba phela sinenxeba. Ngoba wangala mina ngama la yebo wangala ngamala salana thina yebo salana kanje siyokise kavuza ngixekelane inhliziyo yakho milimaza mina ngaye ngoba nangakhethe ngimthandayo nophila kumina kumina ngala ngabuza uma uthando lwethu lungamanga uma lungamanga nenkanuko ngingathi phelela inyathi ukuthina ngabumbuza uthando umuzwa nakithi hayi uthando umuzwa nakithi babuza uthando umuzwa nakithi ngoba ngiyibona uthando lwethu lifa ngazi la esiqale khona sinakekelana sesibophelana abaningi yathi ngama ngawaqaqa ngabeselive isikhumba sayo kwasekuvela kumina ngoba mina ngiyisikhathi samantoki eqhutshwa masumkhokho wokuhluleka ekhaya komntombi ngoba inhliziyo ukhuluma ukhulume nabo ubatshele ingqondo kwibi isiza uma ikukhuza uyikhumbuze ngey'khathi ezinhle uyisiza wena emqondweni. Baphila mina yebo baphila mina ngoba ngaphiwa bonke ababecabanga ukuthi ngiyakufuna bakhohlwa ukufunwa yimina. Ngathola bonke ababengidingela bona ngakhohlwa engikudingayo mina. Ngangathola bonke engangikucelile ngaze ngacisha nengikucelile kubo. Bangiphilisa impilo ababefisa ukuyiphila bona bakhohlwa efiswa yimina. Bangikhethela abakuthandayo ngami bakhohlwa engikuthandayo mina. Bangijobela ikusasa labo encwadini yami yempilo ngakhala phezu kwesiziba sobuhlungu bangishaya indiva ngakhombisa ukumina kwisithunzi ngoba kwisikho khona bona ngabakhumbuzo mina nani asifani sihluke ngezibazi kodwa ngesikho semoya. Mina nani asifani sihluke ngey'bazi kodwa ngesikho semoya. Ngoba ngakhula ngumuntu othandazayo ngiyathuka manje sengithandazayo amaphupho angaphushwanga yimina. Ngathatha ipeni ngabhala incwadi ngempilo yami kodwa likho nelilodwa ikhasi ebelingami ebelingami elaphushwa yibona beliphushela ngakimi ngenkathi behluleka ukulifeza bona ngokunikela ngawami amaphupho ukuze kufezeke amaphupho abo ngala ekuphushwa kwaphupho lokuqala bashabalala bona ababethanda umfanekiso wabo kimi basha balala baze bafihlwa emqondweni cha
izinto yazikhipha kumina ngezenzo zabantu kanti abantu abasha balala ngami ngenkathi bengibutha isidumbu sami entuzulu ngazama ukuphilisana nabo kwisidumbu sami nakwezabo ngathula bona kubona ngenkathi bengibuza ngami ngathula oyindodana kubona ngoba ngiyibona mina kubona njalo bebeliba zabo bangithembisa ukungiphilisa mina bazigcine khona kubona ngisho ngaboni ukuthi ezengwenya lezinyembezi kodwa ngathemba ngisho ngingathembisi ngoba bengithembisile ngibathanda ekugcineni bangikhethela bangisondeze eduze kwemvana singavumelana kodwa bakhala ukuthi lesisondeze mina mawushiya kanje ejike yasekudazofipha ubuhlungu esithathu uzwale ngawe ngakho ubuhlungu othanda uzwale enhliziyweni abahliziyo ukhulume nabo